Siyabonisa ke usombawo abefundisi bonke nobishop bonke abakhoyo naye wonke umuntu okhoyo emngcwabeni igama lenkosi Yesu Kristu amen. Amen. Lokwana ngibani nami nabantu ngathetha ngendlizane umakhulu lo anifanele kangathi ubani ngathetha naye kodwa ke inkonzo imcelile uba mandithethe ngayo. Umakhulu ngandifika sehleli phansi esengazi enkonzweni ngenxa yeminyaka nempilo. Besifika ke pha kuye ngokuthunywa ngabefundisi ukubana siyonikezela umthendeleko kuye. Xa ufika ke umakhulu ufika ulungiselele mhlawumbe sifika sibese siyankencelisalela loya lapha ecalweni kuphithizele lapha endlini ba kufika abantu abize ke serumini xa esiza uza kubalisela ke bayena usuka phi athethe ngobishop qala xa ufika wena ungumfundisi ubani ke wena so ufika ba esiba ngumfundisi so umakhulu ke nalanto yokubana usenawo amandla uba ngayecaweni bendifuna ukuya torhwana ecaweni hayi makhulu khululeka sayasela umdala torhwana akho ngxaki subana wami abuze ke abathi unjani uEunice ubiza ke mama umfundisi unjani Irene ubiza umama uDiko zindanga zakhe ke ezi Koma ke ayandifika ke lamagama ndibazi ke nake lamagama nasiba ukhuma umfundisi ukho umama umfundisi kukho umama uDiko andiwazi amazindanga zakhe ke ezi yena ke apha kuye usenalanto kubana usekubishop uDwane ngenxa ye-age yakhe uyamkhumbula ke nobishop uNhlokwana uyawabuza ke ubishop uqhuba njani achaze uba sisuka unale ntombi yakhe ke yaseKapa athi xa ufika ndinentombi yam yaseKapa xa ifikile iyandilungiselela yona kakhulu kunezinye yimbalekele endinayo mna ngomakhulu kuba ebengumntu endifike selengaza apha enkonzweni kodwa endiyibonileyo isenzeka bekuthi xa kukho indibano zoomama angandityali soloko ephathelwa yena ke ingobozi ngoba umakhulu xa kukho indibano yoomama unengobozi azayifumana ngenxa yokubana selemdala ingobozi ke mhlawumbi zizipho ezilungisilweyo ngoomama bamphathele ke bendiqiniseke ubana ngoku xa ndingaziboni ke ezinikwa mshobe ezivuyele ikangabo yam imbali umakhulu ngeyintanga zonke Amen. Unobangela ndibe lapha nakhona asenzeke ngondilizwayo indlela you know, emgumbeni this year waseBheka xa eRhawutini sasingabathunywa nanomastefu 14 years back sasikwela Rhawutini saphuma sibayi-5 abaye eRhawutini kulomvumo phaa kulaa mvumo ngoku into ehlekisayo sasilalise kwenye inkulu ngoku ofika oomama basewusa kubekho lo mama ozocela indawo yokulala nanomama usikelele edentini eyokwakhe ndithi hayi ke identi igcwele athi masithethi umsaphi awusoze usuke edentini yakho ulalisa abantwana ebhedini yakho
Jonga umnini awukwazi ukususa umntana ebhedini yakhe komyela funa indawo yokulala indawo yethu le sonwabe sakamanje sibuye ubuya sesilahlekele nebhasi asezeni athi mamsebenzisi saphinda noma usekile sayokutho engcwabeni kaBhutha sakhwela nama khayelitsha aleye ngebhasi waphuma namsebenzisi lapho ukuthi sokumela iphasi hayi nalapho solapha kamali ngoku ndiyabizwa phambili isibalo bakwelaa athi yazi khutela phinde nomamsiketi isikhumbuzo sasilapha ewusa naphasa siphumekile nomamsiketi naphasa lala kunye nomamsiketi kwenye indawo kaseziyazi nomamsiketi esingathi sisibone that's why ufika umphanga ngekhaya uza negosa